Halo semuanya, selamat datang di channel ini. Terima kasih udah klik video ini. Terima kasih udah nonton video ini dan masih bersama gua Fama di sini. Di video kali ini gua akan membahas sebuah peristiwa penampakan alien. Konten ini adalah permintaan dari mamang-mamang yang kemarin gitu ya, yang udah sempet komen di video sebelumnya. Terima kasih buat mamang-mamang yang udah mau support channel ini dengan cara memberikan ide konten. Dan gimana kisah dari penampakan alien yang ada di Australia. Dan langsung aja dimulai. Pada tahun 1966, lebih dari 300 anak dan staf dari sebuah sekolah di Melbourne, Australia, menyaksikan beberapa UFO diam-diam terbang di langit sebelum mendarat di lapangan terdekat. Dilansir Fox News, fenomena itu baru saja terungkap setelah seorang fisikawan Amerika Serikat yang dikenal peneliti UFO yang bernama Dr. James A. McDonald melakukan wawancara dengan seorang guru sains dari sekolah Bristol, Australia yang bernama Andrew Greenwood yang menyaksikan peristiwa tersebut. Dr. James menjelaskan tentang pertemuan yang situasinya pada waktu itu sangat menyeramkan. Andrew memberitahu kepada Dr. James bahwa kemunculan UFO pertama membuat seorang anak histeris lalu lari ke ruang kelasnya dan memberitahu kepada Andrew ada piring terbang di luar sana. Awalnya Andrew mengira anak ini hanya bercanda, tetapi ketika anak itu bersikeras bahwa benda itu ada di langit lagi terbang gitu ya, dia memutuskan untuk pergi keluar dan mencari piring terbang tersebut. Ketika dia pergi keluar, dia melihat sekelompok anak-anak melihat ke arah area timur laut dari halaman sekolah. Dan ketika Andrew mendekati mereka, dia melihat UFO melayang di dekat kabel listrik. Andrew menggambarkannya sebagai benda perak bulat seukuran mobil dengan batang logam yang mencuat ke udara. Menurut Dr. James, guru itu kemudian memberitahu bahwa 5 pesawat lainnya datang dan mengepung benda tersebut. Sementara semakin banyak orang mulai berkumpul untuk melihat piring terbang tersebut. Dia menyebutnya benda terbang itu paling menakjubkan yang pernah dia lihat dalam hidupnya. Setiap kali mereka terlalu dekat dengan objek tersebut, dia perlahan-lahan menjauh sampai-sampai dia pergi, objeknya itu ya, pergi. Andrew menyebut 350 anak dan staf sedang menonton peristiwa tersebut. Tiba-tiba UFO ditembak dan menghilang dalam hitungan detik. Dan pada saat itu, kepala sekolah keluar dan memerintahkan semua orang untuk kembali ke kelas. Selama bertahun-tahun ada laporan bahwa pemerintah berusaha menutup-nutupi insiden itu dan menghentikan para saksi untuk berbicara. Sampai-sampai sekolah diberikan peringatan, para siswa akan diberikan hukuman yang sangat berat jika mereka berbicara. Dan para staf juga akan kehilangan pekerjaan jika mereka memberitahu peristiwa tersebut. Peristiwa ini terjadi pada 21 Oktober tahun 1978 saat pilot Australia Frederick Valenti terbang di atas Selat Bass, Australia. Setelah melihat sesuatu yang benar-benar misterius di langit, Frederick segera mendekati kontrol udara melalui radio dan memberitahu kepada mereka tentang benda aneh yang terbang mengelilingi dirinya. Saat itu Frederick juga menegaskan bahwa benda asing tersebut bukanlah pesawat terbang. Transmisinya kemudian diinterupsi oleh suara tak dikenal yang digambarkan seperti suara logam dan gesekan. Sayangnya Frederick tidak bisa mengungkapkan dengan detail lantaran tepat setelah itu kontaknya hilang bersama dengan pesawatnya. Tak lama kemudian beredarlah laporan-laporan penampakan UFO di Australia yang berbarengan dengan Frederick menghilang. Menanggapi itu, Departemen Transportasi setempat mengajukan skeptisme bahwa UFO berada di balik kehilangan Frederick. Sejumlah pejabat juga berpendapat bahwa Frederick mungkin mengalami disorientasi saat terbang. Namun hingga saat ini, pihak wewenang masih belum mampu mengungkap keberadaan Frederick dan pesawatnya yang hilang. Peristiwa perjumpaan keluarga Knowles saat mereka sedang berkendara di sepanjang jalan raya Nullarbor Plain pada Januari 1988. Pada tanggal 20 Januari 1988, Knowles berpergian dengan mobil menuju Australia Selatan untuk mengunjungi beberapa kerabatnya. Knowles mengajak serta 3 anaknya yang bernama Patrick berumur 24 tahun, Sean berumur 21 tahun, Winnie berumur 18 tahun. Mereka juga membawa 2 anjing peliharaannya. Saat mereka melewati sepanjang jalan tersebut, mereka tiba-tiba melihat cahaya aneh
di depan mereka. Saat itu Sean yang mengemudi dan Patrick duduk di sampingnya. Cahaya itu berwarna kuning dan tampak bergerak zigzag. Objek kemudian membelok lurus ke arah keluarga Knowles dan melayang tepat di depan mobil mereka. Mereka tiba-tiba menyadari bahwa objek itu telah melayang tepat di atas mobil mereka. Mereka semua bisa mendengar suara bernada tinggi saat mobil mereka seperti terlempar ke sisi kanan dan ke sisi kiri, seperti terkena angin yang tampaknya sangat kuat. Pada saat itu mereka juga mencium adanya bau dari pembakaran listrik dan mobil mereka terisi dengan suatu kabut abu-abu yang aneh. Tiba-tiba mereka menyadari bahwa mobil mereka tidak lagi menyentuh permukaan jalan. Mobil mereka melayang beberapa meter dari udara. Setelah beberapa saat, mobil mereka kembali ke jalan, jatuh miring ke tepi jalan raya. Ban mobil sebelah kanan meledak dan Knowles melompat keluar dari mobil dan bersembunyi di balik semak-semak di dekatnya. Lalu mereka kembali ke mobil, mengganti ban dan menuju kota terdekat. Di dalam mobil ada sedikit taburan bubuk dan bau aneh seperti listrik terbakar. Mereka melaporkan kejadian tersebut ke penelitian UFO dan polisi, yang kemudian mengambil sampel dari bubuk abu-abu dari dalam mobil mereka. Bubuk itu setelah diteliti ternyata mengandung bahan kimia yang sangat mirip dengan yang digunakan NASA untuk melapisi permukaan pesawat luar angkasa. Salah satu teori yang dikemukakan adalah bahwa mereka telah ditelan oleh suatu jenis tornado bermuatan listrik yang sangat kuat. Menurut Jenny Randles, penulis Time Storm, peristiwa yang dialami Knowles lebih berkaitan dengan fenomena alam. Memang tampak ada sejumlah kesamaan dengan kasus lain yang pernah diselidiki oleh Randles. Tapi apakah Knowles memang diteror oleh benda terbang atau memang tidak sengaja menuju suatu tempat yang dinamakan Time Storm? Jejak fisik pada mobil mereka dan kejujuran dalam kesaksian Knowles di televisi nasional memberi satu poin penting bahwa suatu yang sangat luar biasa memang telah terjadi di Jalan Eyre di Nullarbor Plain pada bulan Januari 1988. Oke, selesailah kisah dari penampakan alien yang ada di Australia. Gue mau garis bawahi bahwa kisah-kisah ini belum diketahui kebenarannya, dan kalian boleh percaya atau tidak oleh keberadaan alien. Dan sampai sekarang NASA pun masih meneliti tentang kebenaran alien. Ini adalah pengakuan dari mereka-mereka yang melihat alien atau benda-benda yang dianggap alien. Gue berharap semoga kita semua bisa hidup aman ya, tentram di bumi kita tercinta. Oke, buat kalian yang mau dukung channel ini, lu bisa subscribe, berlangganan, diklik tombol merah yang ada di bawah yang tulisannya subscribe atau langganan. Lu bisa like, share video ini ke teman-teman lu, ke komunitas musang juga boleh, komunitas ternak lele boleh juga, dan komen bila ada masukan, karena masukan dari kalian tuh sangat berguna ya untuk perkembangan channel ini. Atau mungkin suaranya nggak jelas gitu kan, lu bisa tulis di bawah, atau mungkin apa-apa gitu yang mengganggu lah ya, bisa komentar aja di bawah gitu, bisa buat masukan gua ya kan. Terima kasih semua yang udah nonton video ini, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Adios.